Pamiarsa, prawartaka pujawali kaping 47 Pura Chandra Prabha Jelambar, Jakarta Barat, ngamargiang upacara netegang karya saha nedunang Dewi Tapini kapuput olih Ida Pinandita Pura sane matetujon mangda pujawali sida mamargi antar. Prawartaka pujawali kaping 47 Pura Chandra Prabawa, Jelambar, Jakarta Barat, ngamargiang upacara negtegang karya saha nedunang Dewi Tapini sane kapuput olih Ida Pandita Pura, manggala prawartaka pujawali kaping 47 Pura Chandra Prabha Jelambar, Jakarta Barat, Anak Agung Sudarsana maosang, upacara negtegang karya nyanggra pujawali matetujon antuk manggih manah sane ening, saha nyikiang pikayunan umat Hindu sekala niskala, sajeroning mastikayang samian edan upacara karya sida mamargi antar. Ida ngaptiang, umat Hindu SDHD Banjar Jakarta Barat sida manggih rasa bagia, sajeroning ngamargiang pujawali tanggal 2 April ring purnama sasih kedasa. Ketua Parisada bahwa negtegang karya adalah upacara sakral yang setiap pelaksanaan pujawali kita wajib kita laksanakan, yang mana dalam pelaksanaannya kita umat sedharma Hindu di Jakarta Barat, dalam pelaksanaan negtegang karya ini kita diminta untuk selalu teteg. Teteg dalam arti tegak, tegak lurus tadi sudah disampaikan, tegak lurus dalam berpikir, tegak lurus dalam berkata, tegak lurus dalam berbuat. Jadi kita menghindari dari perilaku-perilaku yang kurang baik. Sehingga pelaksanaan pujawali Pura Chandra Prabha yang ke-47 yang jatuh nanti di purnama kedasa hari Kamis, tanggal 2 April 2026 bisa berjalan dengan rahayu, lancar, dan sukses. Nika saja tiang dukungan umat sedharma Jakarta Barat. Mari kita dengan sukacita, sukaria, dan bahagia untuk menyambut pujawali yang Pura Chandra Prabha yang ke-47. Jadi tetap happy ya, Pak, ya? Tetap happy. Karena niki pujawali, pujawali kita bahagia. Nah, semua umat guyup untuk ini. Hari ini diadakan upacara nuasen karya dan negtegen karya. Artinya, nuasen itu artinya mulai saat ini kita menstanakan Dewi Tapini sebagai dewi yang nantinya mampu memberikan bimbingan terhadap seluruh warga, terutama Sarti Banten, dalam hal membuat upacara yadnya itu sendiri. Begitu juga masalah negtegan. Jadi mulai hari ini juga seluruh warga Banjar Jakarta Barat dan sekitarnya terkait dengan pelaksanaan piodalan ini diharapkan memiliki jiwa dan badan yang tangguh. Jadi tidak tergoyahkan, artinya harus tegak lurus gitu kan. Artinya dari pemikiran, perkataan, dan perbuatan. Jadi jangan banyak melakukan penyimpangan-penyimpangan. Kalau ini terjadi penyimpangan, jadi pelaksanaan upacara ini tidak akan berlangsung dengan baik. Itulah fungsi daripada upacara negtegan ini. Di samping itu juga perlu ada kerja sama dan koordinasi yang baik dari semua bidang yang ada di SK kepanitiaan itu. Jadi orang yang sudah di-SK-kan sesuai dengan bidangnya masing-masing harus melaksanakan pekerjaan itu dengan penuh rasa tanggung jawab yang tinggi, sehingga pelaksanaan daripada upacara itu bisa terlaksana dengan baik. Begitu juga. Asapunika taler, Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Jakarta Barat, I Nyoman Sutrisna maosang, ring pamargin upacara negtegang karya matetujon mangdane umat Hindu setata maparilaksana mapikayunan sane becik, mangda pujawali sida mamargi antar. Artinya kita negteg supaya semua kita sudah siap sedia gitu untuk menyambut pujawali. Semua kita berhati bersih, datang ke pura itu dengan hati yang bersih. Apa namanya, kurangi atau kalau bisa hilangkan yang berpikir jelek, berbuat jelek, berkata jelek. Semua sudah akan, dan panitia sudah ada, silahkan koordinasi apapun itu dengan koordinator atau panitia masing-masing. Sudah dibagi sebenarnya secara jelas tugas dan kewajibannya gitu. Jadi, Paman, untuk di tanggal 29 ini Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa,